Adishatz monde e plan vienguts tad aquera navèra edicion de Cara e Cara, un drin especiau, puishqu'èm en dirècte de l'espaci partenari de l'Hestenau Hestiv'Òc, lo Hestenau Hestiv'Òc organizat per l'associacion Accents du Sud, dont lo director ei dab nosauts. Adishatz, Didier Foy. Adishatz, Clement. Bon, que raperam qu'èm au cap de 12 edicions, 11 edicions, perdon, donc, 12. 12 edicions, oh, perdon. Hestiv'Òc que hè partida deu paisatge atau, dens lo paisatge paulin, dens lo son país, aquiu, pirenenc, o alavetz se cau enqüèra har lo forcing sus la comunicacion d'aqueth hestau? Ben, los dus. Qu'ac podem díser atau, Hestiv'Òc que hè partida deu paisatge evenemenciau en las Pirenèus Atlantics, en Biarn en particular, pr'amor de la 12au edicion de seguida, mès, com at podetz pensar, qu'ei tostemps ua navèra edicion dab los sos problèmas, la soa faiçon de manajar, de mestrejar la causa, e cada an qu'ei un esfòrç particular a apitar, tad apitar aqueth hestenau. N'i a pas jamei arren qui ei previst d'ua annada sus l'auta. Qu'ei comunicat hòrt au dehòra, donc, de Pau, eh? Per exemple, que pujatz sovent a París entà har la promocion de l'eveniment e de l'identitat occitana biarnesa in extenso, mès taus quites paulins, se saben que's debana Hestiv'Òc cada estiu? Ben, lo qui s'interèssa a la cultura, a la cultura nosta en particular, mès a la cultura en generau, qu'at sap qu'i a un eveniment qui s'apèra Hestiv'Òc, a la mi deu mes d'aost, aciu en Pau. Après, lo qui ne s'interèssa pas a arren, bon, escota, ne podem pas gran causa tad aqueras personas. D'acòrd, bon, perque dilhèu que serà un èish de tribalh suplementari. Ouais, dilhèu. Bon, la grana nautat d'aquera edicion, la 12au, donc, qu'ei la creacion, la Nuit d'encontre, creacion dab composicion en sheis lengas ditas regionaus, dont evidentament la lenga nosta. E serà quauquarren de regular, de perpausar, donc, creacions, donc, en comun dab autes hestaus, bon, qu'ei lo cas dab aquera, e tanben, donc, tots los hestaus, donc, qui vienen, donc, de Bretanha, Corsega, La Reünion e mantuns autes país. E serà quauquarren de regular cada an ua creacion mutualizada atau? Alors, qu'avem nosauts l'enveja de perpausar cada an ua creacion o mantuas creacions. Mès augan, la nueit d'encontre, la Nuit d'encontre, qu'ei un projècte qui ns'ei estat perpausat per l'associacion Voix du Sud, la structura Voix du Sud d'Astafòrt, plan coneguda pr'amor deu son pairin, Francis Cabrel. Voilà. E aquera equipa, aquera còla qu'avè enveja desempuish bèth temps de har ua creacion a l'entorn de las culturas de França. Pr'amor d'aquò qu'an apitat aquesta creacion dab la cultura còrsa, basca, occitana, bretona, alsaciana e l'illa de la Reünion. Bon. Qu'avè besonh d'aver un punt d'entrada en cada region e que ns'an perpausat d'estar lo lòc de difusion principau d'aquera creacion en Occitània. De segur qu'avem acceptat la proposicion e qu'èm urós dimenge d'acuélher aqueth espectacle e qu'èm partenaris d'aqueth espectacle, de segur, pr'amor qu'avem causit nosautes l'artista qui representarà la lenga occitana en la persona de Coralina Sabal, e qu'avem seguit aqueth projècte desempuish la debuta. E aqueth espectacle quin e's debana? Bon, que son cantas diferentas en cada lenga o ua mescla giganta? Quin e's debana? Alors, cant en las sheis lengas, ua istòria qui ei estat escrita per un director artistic de Voix du Sud, e qu'ei un viatge a l'entorn de las quate, de las sheis culturas, voilà. Mès qu'ei ua suspresa, qu'ei un espectacle qui s'a jogat sonque tres còps peu moment. D'acòrd. Bon, Accents du Sud, la vòsta associacion, enfin, l'associacion qui v'emplega, que multiplica los eveniments, dab, per exemple, Hestiv'Òc d'ivèrn a la montanha, deu costat de la Vath d'Aussau, la vòsta patria d'origina, que podem díser. Tot açò qu'ei tau mes de març qui vien, donc, deu costat de Pau, enfin, au sud de Pau, perdon. Que i averà tanben ua serada a París, tau mes de mai, e mes dens l'immediat que i averà lo Hestau de Cinèma Occitan, Clap de Lenga, tau mes de noveme. Accents du Sud de vieneré ua sòrta de mèrca, fin finau, de mèrca d'eveniments o dens lo parçan e aulhors? Escota, qu'èm a la debuta d'ua reflexion sus d'aquerò. De mei en mei, qu'arrecebem mantuas demandas d'organizators, sia un comitat de las hèstas, sia ua estructura, ua collectivitat, qui a enveja d'amuishar aqueth esperit Hestiv'Òc en la sua manifestacion. E chic a chic que pensam a perpausar com un labèl, un labèl dab ua charta, ua charta sus la lenga, sus las colors, sus la faiçon de perpausar los eveniments, enfin, de perpausar animacions en lenga, e passar partenariats dab las estructuras qui demandan aqueth subjècte. Tà respóner a la tua question, Clement, de segur que podem pensar que Hestiv'Òc, en las annadas qui arriban, qui vienen, que poderé vàder, viéner un labèl, ua sòrta de labèl, quoi. Lhèu pas ua marca, mes un petit labèl, com ua labelizacion de díser, bon, Hestiv'Òc qu'ei partenari d'aquera manifestacion. Voilà. Çò qui hè que los eveniments, bon, autorn de la lenga e de la cultura de noste, que poderé passar per vos entà aver, ne sèi pas, ua cèrta color o alòrs ua cèrta identitat, podem díser? Ne revendicam pas d'estar lo qui labeliza ua manifestacion, de segur que non, n'avem pas aquera pretension, e n'ei pas en la nosta cultura de díser nosauts que sabem har e los autes ne coneishen pas arren. Alòrs, briga, briga, briga. Mes, escota, puishqu'i a demanda, ben, escota, qu'i respondem de faiçon agradiu e tà nosauts qu'ei ua faiçon tanben de comunicar sus lo noste hestau d'estiu, pr'amor totas las accions perifericas qu'as citat endòra qu'an ua rason e ua finalitat, qu'ei de balhar drin mei de notorietat au noste hestau Hestiv'Òc d'estiu, de segur. D'acòrd. Ben, lo burèu d'Accents du Sud qu'organiza Hestiv'Òc, que serà la nosta conclusion, qu'a cambiat. Abans que i avèva donc la presidenta Hélène Panier, qu'a, bon, qu'a deishat las suas foncions. Adara qu'avètz dus copresidents, donc Frédéric Bosc e Jean-François Duprat, e dispausatz tostemps d'ua cèrta autonomia, l'equipa aquí organizatora, o alavetz avètz drin mei de comptes a rénder, o quina fonciona la governança? Escota, qu'ei ua governança de las bonas, qu'ei ua governança, sèi pas quin cau díser, pr'amor, bon, jo que soi, bon, de segur adara lo director, mes que soi lo cofondator e en l'esperit de tot lo monde e deus presidents actuaus, que soi la figura drin emblematica de l'esperit de Hestiv'Òc, donc tot lo monde que contunhan a'm har confiança sus las proposicions que hasqui e tanben sus la faiçon de mestrejar tota la còla Hestiv'Òc. Pr'amor d'aquò, n'i a pas nat cambiament sus la faiçon de véder l'aviéner e de véder las relacions entre nosautes. Après, de segur, Frédéric Bosc qu'a la sua personalitat, Jean-François Duprat la sua, Hélène qu'èra ua auta personalitat, e cadun qu'i hica la sua faiçon de balhar l'impulsion a aquesta aventura, a aquesta aventura Hestiv'Òc. Donc, ua equipa autonòma, tostemps. Ouais, tostemps, tostemps. I a pas nat cambiaments. Dens la còla salariada d'Accents du Sud, organizator d'Hestiv'Òc. Mercé plan, Didier Fois, director deu Hestau, donc, de la cultura occitana en Bearn, que convida las autras culturas vesias. E nosauts, qu'èra donc lo nòste prumèr numèro de Cara e Cara d'Hestiv'Òc. Mercé plan a tots.